yansımasını sağlıyorlar. Bu başarılar içinde çeşitli ödüller, yurt dışında açılan sergiler, verilen konserler ve sinema ile tiyatro alanındaki çalışmalar gösterilebilir. Karikatür sanatında adından söz ettiren sanatçı Gürbüz Doğan Ekşioğlu da ulusal ve uluslararası planda kazandığı ödüllerin yanı sıra bir başka alanda da ülke dışına adını taşıdı. Amerika'da yayınlanan ve yoğun bir okuyucu kitlesine sahip bir dergide grafik alanında yaptığı 2 eser kapak olarak seçildi. Son yıllarda Türk sanatçılarının uluslararası planda adından söz ettirdiği ve başarılar kazandığı gözleniyor. Siz bu konuda neler düşünüyorsunuz? Birçok ödüller aldım. Benden başka Türkiye'de birçok karikatür sanatçımız ulusal ve uluslararası ödüller aldı. Karikatür sanatının bu denli başarılı olması bizim Türkiye olarak yurt dışında tanımamıza çok fazla etkisi oldu. Karikatürde de grafiği zaten kesin olarak ayırmak imkansız. Karikatürün bugün